Okugura aha muhingi, kiro y'amajaani erugire ahari shiringi runaana yaaza ahagati ya shiringi 35 kandi okuguza aha fakitore hati erugire aha 5500 yaaza ahagati y'enkumi ibiri na bitaano na n'enkumi ina na bitaano okurugiirira ahi waagiguza. Tugenzire tukaba niturira ahabw'okuba obwire obuhweireho tukaba tutaine fatarayiza y'okuteeka omu kihingwa kyaitu eky'amaani ky'amajaani. Mukama yaatwikiriza siizoni egi twatunga ekyabaire nikyetaagisa fatarayiza twagitunga, amajaani twagagira omu bwingi. Kwonka mbwenu kandi ku tubaire turi aho emihendo yaashuuma. Noija oshanga ama factories ezimwe ziine abantu batarikutebeekanisiza abakozi baabo ku baraakuheza bakaaza hi. Oshanga ngu na NSSF takugishashura. Ekizibu kya omusaara kuba mutaito, nyowe ahabwange nintekereza omusaara kuba mutaito habw'okugamba ngu itwe mu Uganda titwine ekiragiro ekikukwatagana n'emisaara. Abashuubuzi baagamba ebi obu baaba nibaijuka ekiro ky'ensi yoona eky'amajaani kandi omukoro gwakorerwa aha kishaayi kya Ankole Tea Factory omuri Bushenyi. Another thing they do complain of like maybe sexual harassment they also find that one as a problem. Pushing it kwonka kiguma kiraburabura so omugyenyi mukuru tokushaba ekintu ekimpaha ngu kitufeere munonga. Companies should also ensure that other than following the 8 hour of work, labour or employees are not discriminated on the basis of tribe, race, gender, disability, etc. Omukoro gw'eriizooba gwatamburira aha mutwe gurikugira ngu Safety and Health for Tea Workers in Uganda ninga shi okurinda boona abarikukora omu nshonga z'amajaani omu Uganda. Nitumanya ngu abakozi nigwo musingi kandi baaba batariho industry nari factories tizikaabaasa kubaho. Nituraganisa kugumizamu kukora n'ebitongore nka NUPAW, ebitongore ebindi ebitari bya gavumenti hamwe na gavumenti kureebeka ngu amajani nari shi abakozi b'amajani baguma nibatwarizibwa kurungi nibafuna ebi barikwetaaga n'obu kyakuba bitari byona byona. Management, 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 who is who is to take what, but it is all about, it is all about financial conflicts, disagreements. Therefore, members, without, without coming here to, uh, to, to cause arrests and whatever, consolidate those lower cadres because they are the main key factors in production. Sindio? Abeebembezi abahika aha mukoro ogu baashaba abashuubuzi hamwe n'abahingi okugumisiriza embeera ngu enshonga zaabo niziija okukorwaho. Gashakwa Ssenyomo Gideon.